Selamat datang kembali di channel saya, Hamzah Fitri. Jangan lupa like dan subscribe dan share ke sosial media yang kalian punya. Jangan lupa klik tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video berikutnya. Selamat menonton, enjoy. Acara langsung. Acara langsung loh. Hah? Ini? Hubungi kira Jordan. Ya, mau bicara. Sini nak bicara, Om. Jangan nih, dulu, dulu nih, dulu makan. Dulu makan. Tanda kata ada ngoli-ngoli. Makan. Sudah mi kita. Tegi anu. Wi, anu, iki. Iki. Begini, begini. Begini, cari nak, begini. Ini nih, kamu ya. Bayar. Oli ala, ti bayar. Piani. Oli ala, ti. Ini. Ipa. Jokka sikoro. Kute yase. Aro na ilaloi koe de. Iya, aro dua bawang bola kuro. Tadi koe. Iya. Udah tahu makecce. Ikam pa mabenni, tapi jenda 40 wenni gitu. Bela galo di Bali. Ini tuh, ini sih kami tambah sih bola. Tellu. Kan mate dua jiro mana nak sekolahna Nisa. Teti, teti. Karasi. Tisu ke totola, sebule. Itu nak kena-kena, no? Iya, sebule. Berasa. Dia malasa, dia malasa. Apa tersebar nih? Silalona apa selfie na. Anak selfie ta na kopi mama. Mappake botting na ni itu selfie. Ona ni de pemotretan. Kayaknya tuh ketinggalan kayak lemnya gitu. Ama. Mati dulu ada kan boleh kan? Won kamu pi, Pak Levi ya, Levi ada dulu di Pak. Ya, itu pun bisa kenapa?